Den Thiago war schonn erëm an der Vakanz, dës Kéier zu Prag an natierlech hat hien och eng Kamera dobäi. Ech war lescht Päischtvakanz mat mengen Elteren an der Haaptstad vun Tschechien, dem wonnerschéinen Prag. Wat mech immens beandrockt huet, war déi altmoudesch Architektur, déi gutt erhale bliwwen ass. Prag ass mat nëmmen 1,2 Milliounen Awunner eng relativ kleng Stad an dofir och einfach zu Fouss ze besichen. Ech hat vill Spaass zu Prag an ech géif och net zécken nach eng Kéier zeréck ze goen.